Alhou she. Ningu ye kükümgha gholo akiviu apkhu nepa inakhe zide ithughi püzü atsala kithe ithulu chekeu kumo püzü itaghi atsala hipau ye Ampeu lono kükümgha akiviu li küküzü ningu lo sülkeu tsala inakhe ningu pelo sülpeke. Ningu kümtsü hile loghi akemi kümtsü pelo naghi ghutlaki ishi nutsü penshane. Olkhi nono ishi nutsü penshane. Alhou she, philosopher lakhi no tipike, nono zide ithughi kelo onye ti tsükhope ani ti, ayeghi kha aküvü ithulu ke kümtsü no, no ye nulo ishi tipe. Nukeu tipau ololo aji hipau apkhu lono aktsügha kutolo akikili lakhi saghelu cheni ishi tipe. Ipu tipau nulukeu tipau huno, nimlolo ishi pucho putsa atsala po pivilu cheni pe. Tishaye, hilehi Ampeu Alhou chinekilo Christian mi khije no iloghulva kena, kümtsü pelo nighi ampe kithe ithulu keu lo kivilo, itaghi atsala kivi Ampeu no kümgha tsükeu lo, iloghulve kemi kümtsü pelo mghalu peni. Kuchou yesü phisü pesü abu khashini. Atsala küvü alo kepu shi ithulu pe keu ye akivi ke. Ampe atsütsü lo nono khaghi keu ghenguno amlo kiqi shi alo. Nono ampe khitoto hi axushu anamu, thive kethiu do pashu kepi kümsülulo. Azu ju chopuhu ju akepu kiu mukahai ishi tipe. Kuchou yesü lo itaghi, leshile akhe akhelo ajo bidilo phisi khine. Achineki khagholo shikimthi keu pesü ilolo. Tipau bokta bolo shekhe keu pesü ulo. Shikimthi keu pa tsülo, eno pa shekhelo. Ampeu ye aloke, pa kikimiye loküta kutolo, eno pa pükhükülu ye alokupu ju achenani. Ningu isina aho kuhosi loni shakeu. Ampe kithe küpüghü, ikikulu küpüghü, atughu mukhope ithave keu do ye, tavai, alakha Ampeu eno akiu ningu ighiluvai. Atsapiu Reverend Doctor Z K Rochelle akhiu akichiu. Atsato, akimthe shilo. Aqole akikihi akhekütü lhotache, küvü tsala olau cheni. Alo kivitsa Doctor Vikato Chopi, alakhi Mpiu, akukuphu Mpi. Akümlagho kighini Inoli Nilotoli akhiu lhothemi. Akimchile lo kivisitsa akiniu church choir. Bible kiphi Ino kivi, Kibo V I Yeputo LPK, 1 Peter 1:13 to 16. Alhou tsa atsapiu kishekha kighini Inoli Nisheli Kiba akighini mqo. Kughengu no ipo phisüve kea pino paye, ningu ye Christmas tsala shivekeu ado tahito iphi hughuvakeu khuana ye ipeghi mo veaghina sakehu, isina püghü one shiakeu küpüghü hipau pesü phisüluve ani. Ningu aqole Alhou akikihi akhekütü no lhotache lo pheni. Kimiye no church choir qo pelo sapesü penike nongu shikimthi ani. Küvü tsala olau cheni, akhompi kümtsü puthugho tsü penike shikimthi ani. No ye lo kivitsa la qo kiveno, müsa ighi ve ani kya. Jisü lau juno pasa süchelo, olo kivitsa la chean. Olo kivitsa la chean. Olo kivitsa la chean. Alhou shiva lepe pajelo, olo kivitsa la chean. Olo kivitsa la chean. Olo kivitsa la chean. Alhou no kümsü, kümsülu ani. Olo kivitsa la chean. Shilu küsa küzü tsala ighimu, msa ighi kepu küha. Pulululo pano okuputsüni, olokivi tsala che an. Olokivi tsala che an. Olokivi tsala che an. Lokivi shi an, epe pashelo, olokivi tsala che an. Olokivi tsala che an. Olokivi tsala che an. Alhou no kümsü, kümsülu ani. Olokivi tsala che an. Msa kelo pano sasü cheni, pano oxa lutsü nani. Alhou she. Kushogumo lolo küvüthuluni, olokivi tsala che an. Olokivi tsala che an. Olokivi tsala che an. Lokivi shi an, lepe pashelo, olokivi tsala che an. Olokivi tsala che an. Olokivi tsala che an. Alhou no kümsü, kümsülu ani. Olokivi tsala che an. Kümtsü kaveni. Ningu hami ye isina inakhe atughu kighini shive thiu no achine kilo ilogho akhankeghe nguno. Ningu kümtsü Ampeu Alhou no atsala kithe, kükümgha kithe, ampe kithe, alokivi kithe, nipukune pane silpe keghe nguno, shikimthi keu Alhou tsüne, ningu kümtsü akighini shine, eno akiniu shighi, aküpüghü hipau lo, ilovenie, aje ye sipe pa kemi kümtsü Ampeu no pe ithatsü no, hu kutulo no kishekha kutulo pana Ampeu shilvetsü shipeni ke, kümtsü aqo kighini shiluno, ashekha ghola min shine. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Aküxüpu, aje kipi, aje kughoshu ipu kungha lo kau. Noye abothu, noye ashekha. Noye kimiye kini, noye küpü kini Ampeu. Nono ni küxü hipau kesasü ighitsena. Kükümgha kithe, alokivi kithe, atsala kithe, aki küvü kithe, ni küxü lo kümgha tsüke. O kikimiye ghenguno shisheno shikimthi keu pesü ipu Alhou kizla khitsani. Ipo isina inakhe alokivi shi, ochine kikha gholo ampe kithe sasü kusholu püzü opusi ighi akemi. Nono ningu kümtsü shi o kümgha tsülo Ampeu. Eno ningu piloneghi aküpülü lono akümto lono. Ampeu Alhou, amlo lakhi shi akükümsü lakhi shina. Isina atqhüdo asüdo hipau omla lupe kepu shi. Ongu kimithe ongu agha pesü ighini ngolo juksu shitsüpeni. Aküpüghü lo khu noqo je ilo püzü ankena. Ampeu nono ni gholo ighimo kelo ye. Ni küpüghü hipau ye Ampeu Alhou. Ozülo ngo agha shipe ithamla ke. Ongu kimithe no ningu kümtsü nu kishele tsena ningu piloneghi. Aküghupu ame kusho Ampeu no kümgha tsükeu hipau atqhüdo asüdo hipau. Alokivi shi, o sasü küpütsalu, o sasü küposhulu, kümgha keu ighilu püzü olupeni ke, nono hu kutulo no kishekha kutulo Ampeu shitsüpeni ke, Jisü jelo no inkhuani. Amen. Alhou she. Alokivi tsa, Dr. Vikato Chopi, Alakhumpiu, Akukuphumpi, Adopesü, ni kijeu tsa ni shikimthi. Alhou she. Happy New Year. Happy New Year. Akhelo shikimthi ani pana ishi. Ningu küpütsü shotsü kümgha tsü na. 2023 atsala atughulo shini sülpe po pachine kile ghülpe kea lo shikimthi ani. Agihiu pesü na, akhewa kichiu, Reverend Doctor Z.K. Rochill, Alhou qempa gholo mla kha kemi. Tinguna alau, akuko lo apha la thosüpa kemi kümtsü. Eno itaghi, akhoto shighi. Ni kuko hipau lo. Kükami kivimi, asha ungkhula itaghi, sakphe mqo, eno, kihikisimi kümtsü lo, agiu tsü lo ani, eno, ampe, kithalo kivipesü kümtsü lo, küsaja lo ani, Alhou pelono, kümtsü sho kümgha keu shitsüpeni. Akpughi la Jesus ke, aloki vishi, ikhilu ani, eno nungu kizü lo puthogho va. Kümtsü no khelo akeu Alhou shikimthi ghi ampe kitheni yo ipaning tsütsüpeni kepe no Alhou noni kümgha vetsü keu lo. Kümtsü no ishi khelo acheni. Eno Alhou kivishi atsala hipau lo ye. Tüta, abolo mi akche itiu, ma exam pami. Kümtsü ko kümqo no. Alhou shikimthi ghi chusholu keu shilo acheni ke. Akuko no, Alhou kempo no akpughi kivishi tsüpü isü no ningu hi kuhou lo ghelo ani pu. Ti akpughi khana ye kümtsü no mi cho cho choi ti adolve aye. Tipaqo akümsü ana ngeono ni itsa pilo ni ti kukukhoi piveni shi ani ke pino lo pitilo ani. Ipu taghi, ishi piveni shi ani. Akpughi la aghi alo kivishi li puthogho lo ani pu alo kivitsa eno ningu qo keu, ino keu pine shi ani no tiye. Ino pekulu akeu no kumo. Ikemu niu ghi süpu ino akhoto shighi. Niu no akhoto shighi shi niu. Lakhi no lakhi. Lo hakutho kile keu ma ye keu, keu sheng no akiviu shi. Nangila tipau. Lana piani ke, ino piani ke ino, ino tolu, ino kupulu ve keu no piamo ke, ipu ni ghi likiki iu lo pighi. Niu ishi kisa jani shani ke pi, nongu shikimthi lo ani. Ningu alo kivi ipi akeu hipau kuchou lo kivi tipau ye khile no ghi cheni ke ape no pa ningu alkhi ke ampeu alo lono ipeghi lo akeu tipau no the real happiness tipau no alo kivi kuchou ke thui. Ikeu Alhou shikimthi ningu qo kümtsü iji ye ti 2022 shi akemu isü no. Ti 2023. Alo kivi shi achine kile lo, eno ile nesü lo ani ke, ithek tolo, ye alo lono ipeghi keu alo kivi shi lo ani ke, ikemu. Cheuni akeu lo, 2023 lo ningu kümtsü kuchou shi no. Alo lono ipeghi pu, ningu lo alo lono ipeghi pu. Alo kivi kuchou, the real happiness tipau, shilo kepu shi masa ke ipi lakhi pithilo ani. Ishi piveni shi ani, ningu ye, khuno kupukulo ke ashikha ungkhala, ikemu, timi kha hipau ye, pükapütsa kishi anamu itaghi vekhe vekeu shive cheni, tomla vekeu shive cheni. Ike, keu shilu masa kea, ipi no pa ye, ino pinive kela, ino pipinive, ma ye ino mla pinive kela, ni, ino ilkiki lono ipeghi pu, ino piniva. Ikipini khitsü piti Alhou laghi eno ningu kha kami laghi pilu masa keu no, ighono akhoto shi ani pu, ighono akhoto ke ningu. Hi 2023 lo nesü lo vekeu lo, cheuni akeu lo. Khunomu perfect kha, khunomu nie kupukulo ke pipila mo ke woni keu lo, cheuni akeu lo. Vekhe vekeu do sholu nani. Pini vekeu do sholu nani kihu tipau lo kila. Pini vekeu shila gha ye ningu ye tipau lo. Kujomo ye mo püzü no. He ino pini va ke pi Alhou lo pilu eno exam pami. Akiche keu abo lo dolo ghi tipaqo pilu keu shilu masa ke pi. Kitikila lo ani. Ighono timi akhoto mla khe pa yakha kha va ti American mgeni Stephen R. Covey. Pa ye ampe lo sini toku shipu 2012 lono kho va ke pa ye kaku, ono kaku ye chekemi, o pa ye atsa kipimi hi guest speaker qo shi ghono popular gathering qo international la tsa pimke ke pana atsa lakhi shipikeu pa ye. Ghono popular guest shi pana atsa lakhi shipe. The biggest communication problem is we do not listen to understand. We listen to reply. Ye pa, timi hipau no pikeu Stephen R. Covey. Ningu. Ashikhi la shola, ongla shamu kumso la, kya ko kla ko la gani ningu e. Itin gyono alu kemqo no ma ye liala pulpit le pu kitsishika kilo ningu pa itin gyono akodo shimasa. Ma ye ashikhi do shamu timna. Kuhou kilo kütsü kile atsa pishu kelo ningu kishpi tlingela kotsa masa. Ye ayeghi polo khan ke timi ye ine yono nguzo ki putho ange pipin yoge shiven. Ikyo. Ningu no ilo ghepu ningu no listener audience lagi changela kumsu la ningu no. Timi na atsa pakile ni masa kyu lakhi la ye pipin yoge shipin yoge achin. Khuno pe agela tipau ina pa ye pinu upa pinu abi ithulu angela tipau no nighi honi kelo. Tipau la sheba shipinu angena ikene hile pu chilu inu kibe cho ni hipau shikchal masa ke pi tipau no in khwa la masa ke choi. Ike mu ningu no lo ghepu ningu no khile khile kho kum kol no mo pana pinu mo lai pi tipau he khe ru ga kele te aluz lai pinu. Ike mu ningu no ala shilu masa ke ye. Tipau inilu chilu ke gholo kila na ningu ye. Achu ushikela pini vangena upa ghola lo apisha mogena ike niwe ipa ghola uno. Ikhu ilo hela ni shishito lo na lo na ngena ipi kumsulpu. Ampe kela ni uto kot poko shikte ilo ke bu shimbo gesha pi. Ti alo kumsu sha alo kumsu ipa uksa jalo ani. Hipau he ti Stephen R. Covey baguna kakuto ma ebani ke. Nighe seminar lakhi lo gena ti hipau author hipau eli ithulu ke pa, pana kakuto ma hepa nyemo kaku ona alo kila ke hepa kyu shukulumi ye. Hipau ithulu ba philo ba lo ke pi lakhi shipuzun shani ke te. The Seven Habit of Highly Effective Person hipau pana kaku hepa ngini. Ke hipau lakhi shi nong lo ke ksa jalo ani. Ningu, hipau lo khan ke, shulukusa kütsü küpüna keu ma ive khave gha keu ma pa ye tipau no ningu ye, ayala kha keu achi pika shi alo tokala achi pula nga shi tile ne vekhe keu shulu chini, zile no bo shokho no ma mo ke shulu chini keu. Ko ta shila ke shi pive zin sha keu ye. Eno ningu, hakuta kile sha keu ye. Atughu shi nilthu nina ilolono ipeghi na ighushoghili iloaye. Tipau no akhoto shipu khol masani. Kishipu nya kiu shilungira. Ikemu tipau utmopa atughu shi ne kishipu araje kelungela tipau lo rupko na sawana pa ningu ko kütsük na vigu sholjene. Ikihu. Khetani kin nam kuktum pe hipau lo. Ningu akhomi ko. Ningu kütsü pükapsa na. Inlolono alono pe pu ighushoghili ikhuaye ilaye tipau. Kiu akiu shingla pükapsa. Ikemu kungu no ma ye tipau no atughu shimo pu. Ene ayeghi pau lo ashikha ungkhula ta araje luvengyu tipau na ni khoni la bono o aye kütsü kümna vekeu sholu chene keu ampe kithela chelo ne ishina hutusu cheune sha keu lo ningu kapütsa pu ningu kümtsü ulthuna keu akiviu alo aye akhu aye akiviu kena tipau nilolo khapono cheu cheu nge pi teke shikumto keu shilo ani. Piveke toi timi kholo hela akucho pu kupukulu ye khai. Vovekeu tsala dolo keu qolo ningu ye hami vekhevekeu shipani eno shipani pütsa. Keu lono ningu no ikiqive mamu pini va kena tipau kümsü lono ho ni keu lo akeu shilukeu pa shimo sani. Ikemu keu kümba keu shilu va kena. Tipau ye Alhou shikimthi ghi ningu he ampe keu lo chelu nikeu no ni kükümsa to shima sani keu. Tipau kikime shighi. Aloktsümi no ishi pi. No. Timi bidi khipau ningu no. Iki chulelo vechemo, mo ye tipau luchulelo vechemo kela. The four things that we cannot get back. Kete, atughu, atsa, kughou atsa piva agena tipau ye ti luchile mlave keu. Ike, hi ina atsa lakhi piva agela, kumsuru mo piva agela tipau no ti piva agela ti amlo lo wa put poine, ina tipau luchile ven sham luchile mlave keu, atsa. A word after it is said. Akiniu no, ningu no shika cheni o ti, hipaqo pilkeu sha cheni kha akula hele ke, kükümgha, ashikha ungkhila, timkhila kükümgha akeu tipau ina tipau, ado akeu tipau, ilo ighi akeu lo kini ina tipau, tsüqholo mona sheba ite, tipau ikhilu, mighe thim, mighe lu mona sheba tipau ye, nikhu tivla ithulu mla ye cheni piu. An opportunity after it is missed. Aküthü no, ado akhoto no ado ningu ye, ado ye aküghüpü ke peitha thighi peitha masa ipi kugha ighi cheni, ena tipau ye ningu no nesülpu te kuchou tsa keu lakhi. Kümsü kela alojene bani esina ti anqo sasa kela kila munu vekela ye, ula ne lo kela ye, azuna ke bani azu qanu chum thana shi family qo sasa. Yemi no munu agila ado ba wa ado ba ide ma wana shi chwe. Ike ye ita ni qo ni no qo ta tiko qo na shi. Kai na la, isha la akpola ke ono ne ti lo pela ngol ke thono wa. Ita ado ba wa ki ba, ha de chile mo wana shi chwe. Time after it is gone. Le. Abdiu shighi. Kulu kibe, pukhu kibe bayo gone kije. Apan dolo, akimen pu dolo, athikzim, asin pu moya chelim ko dolo. Ti, kota ne ilai, ti, na hipla gyuye. Ningu, akalaksha na, hekime tsala ni akalaksha na, akasha na, khetane sha na mlai. Gone hekime tsala ti, abola chu dolo ti, tipo, pukikbe khimla vengi lai pakto shina, tipo la aloksa na mamo adol chengine. Ikyu, kono tipo, pukikibe, ikyu, pukikibe tipo. Khavengi la tipo, akiniu tipo, idioni, oh, no, slaki kine. Ye tipo ya, trust after it is lost. Pukikibe tipo, laki ina, tim laki shoka vel tipo. Nia pakto shina ya. Tim tipo lo, iku ayo shina shi, ningu no ishi kalu chene. Mawori mkono, pana business mkyo. Otlaki tim sho puke bebe na ba ningu kwa. Pana puke bebe kyo yono strong with pono. Kumtsa partnership business lu chen. Yemo otlaki pana puke bebe na ba da kha da khala pana lo. Khoini ju, hokhinya indramu pa pul chemo ipke te. Ningu ko puke bebe pa ono khuta ke kha kilo hele ta ningu hi cheunya, chelo nya, ningu cheunya sha kilo. Ningu puke bebe po. Akoto shi kumsü masa ke ipi shi lakhi pitikile lo ani. Shi kumtokile lo ani. Ike. Hipau kikime lo shighi ti ashaka. Shiyo chini kihu. Iveke toi, hipau kikime lo shighi ti. Hiye Maria Robinson ipikeu no ishi pipatsai. Nobody can go back and start a new beginning. Tini nqo ide shilo puta abo tlono, ene khaghi, ekalu ye, akhwaji tsüpangi ne club cup tsa vekena shava ne, chighi la ye, first division na pass game shaghi no ko, tsamo gina second division na pa ido piten shamti, le ido lomo vene shi. Ina, pana kumsa pina mo, etaghi tete ni, akbo sheba ilo no ni, ido lo mo kit pokon na ipla ngine kihum, ikemu, but anyone can start today and make a new Ending. Hi Maria Robinson no ishi pütsa keu. Itehi ningu hi ampekithe nesülwa eno chevine shiani keu. Akumiqo ningu kümtsü. Woveke wawa piveke toi tipaqo ye khachile lo amo ikemu keu. Alhou no akeu nilo mla tsüla jauna shikimthi ni Alhou shikimthi ghi chesi lo cheuni. Ikemu woveke lo keu vekhive kina tipaqo kümtsü tijolo ghi tiye. Netila ne chive khemo ine chimve ki ye isha Alhou jelo no ampe ipa lo ye, ampe Alhou ikupusü lo, aloktsü pesü ikümatsü lo eno. Cheuni akeu lo ashikha ngu khala ikümatsü penike ipi. Chilo nike ipi ningu kümtsü shikimdokile lo ni ashe khau ina. Leshele shikini arota chele pisana. Shakashini. Leshile shokini ajotache, Ampeu no pi, nono kishi ukepu kela ino oshikani, ino okiche pieni, eno ovilo piptotsüni, ikeu Ampeu Alhou shopu khubene ba Alhou no, kishi kepu kena kümtsü ningu, kiche pietsü na kümgha kishi nani ke tighonglono, ningu kümtsü pukaputsa na khetoni kinna, mkukti mpe hipau ye ashikha ungkhula, kümgha kishi cheuni ke pi akomi kümtsü lo Alhou jelo no, shikimthi ghi hine itsa pe kishakaveni kümtsü shikimthi. Akümlagho khaküsülveni, deacon ushers qo shikimthi. Ashekhalo akümlagho kighini Inulini Lotuli Akhiu Lhothemi. Lino pekipi ghi shilve penike ado pesü li tsani. Akimchi kümlagho pesüvesüni, Atianli panabdi apache buje lono shikimthi kümlagho New Colony. Akükümsü amlo lakhi shiana ina akighini shiveni. Alhou kiviu akiqheu akikihusü kümsa kümtsü ouke. Shekhekeu shikimthi keu kümtsü pesüno otsani Ampeu. Ni kivi ye agholo shike, ena ni loksa paje ke Ampeu. Ni küxü pa sülhejunu shaye niu tomo chimo kino chitoi kima Ampeu tishi aghi pinamu. Nono kümsa lono ni lakhi küxü küpü kimiye ke no ni pala naghi. Ampe kithe akhe kithe atsala kithe ipola aphu ne sülpe ke Ampeu ni no oshikimthi ani. O Ampeu Ilho atsala hipaqolo. Timi hami ye akmo vape qani. Hami ye aksüza la nhezbije ani. Hami ye amlo ghime shi atsala ipopu ani. Ningu ye aküzü kumona kima Ampeu no ni küxü ipo. Achili shitsena. Athuthu nipuna tsüpu nipula küxü mla khülangu aghili pekhe. Agigi hotsü ani, oshikimthi ani. Apa Alhou tishi aye. Isina athukuto hipau lo ghi Ampeu. Kükümgha kutomo no ni küxü la kümgha tsükeu pesüno. Ningu no kitila Ampeu omla keu lo. Akümlagho nono hipau ikhiltsü peni. Tuqho shighi omla vekeu. Akighini lakju shighi, shikimthi kümlagho omla vekeu. Ampeu Alhou, nono lütlü küxü la, agholo kütüta lono, kükümgha jeli, po tsükeu lo. Piphemo pinamu, tuqho nono omla vekeu, akümlagho jeli kümtsü Ampeu nono ikhiltsü peni. Akümlagho hipau kümtsü Alhou no shikimthi tsüna, opulo lono peitha lono akuko hipau lo kümgha keu ighili peni ke, oshikimthi ani. Ningu küxü, ni do, eno, ni kümlagho hipau kümtsü pesü olo khivetsüghi, Ampeu no ikhiltsü eno kümgha tsü peni ke, Jisü jelo no apulo la jingkhu ani. Amen. Akimichile chuluveni, atughu lo kivisitsa, Akiniu Church Choir, panongu pelo kipasü ghi peithalu penike ado pesitsa ani. Ampeu lo alokivi lo phelo, nongu aye khakümtsü, alokivi shi Ampeu mlalo, pazü lo alokivi lo pesü ighilo. Ampeu ye aloke Alhou ke pi khilemu kümsüma kevilo, pana ni loke, eno ningu ye pau ke, ningu ye pau timi eno pau beri lo jiqo ke. Achine ki khagholo shikimthi keu pesü ilolo, tipau October lo shekhe keu pesü ulo, shikimthi keu patsü lo, eno pa shekhe lo, Ampeu ye aloke. Isna choir qo no ale phenekto akeu ye, leshele akhela akeu phenekto ani. Make a joyful noise, all ye lands, a joyful noise, all ye. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands, a joyful noise, all ye. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands, a joyful noise, all ye. Serve the Lord with gladness, come before his presence with singing. A joyful noise, all ye. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands, a joyful noise, all ye. Make a joyful noise unto the Lord, Bible kiphi, Ino Kibovi Ayeputo, LPK, First Peter akhe 1 ajo 13 lono 16, Alhou tsa phisulu penike ado pesü ino tsani. Alhou shikimthi ani. Eno isna ghi khijino, ajinigilo Jisü logholo vagina kümtsü lau, ampe kithelo kivi petha pesü tsülani. Ithe ningu ghola, agho shi jono pisini shakeu. First atughu Peter, akhe 1 ajo 13 lono 16. Atughu Peter, akhe 1 ajo 13 lono 16. Akütsülo tsa. Akimthe küxü lo kukulu. Tighenguno nongu kükümsü kutokughoi shillo, tsükilo, nongu lajipu ye Akuchipu Jisü Kristo pepe piye kelo, Alhou kükümgha nongu lau tsüniye akeu shou pelo. Aghokülümi shiluvelo eno nongu no püzü aye kümtha lo achekelo ngosü kümla ghola lo ngo nongu küxü pepime kevilo. Ikemu nongu kukulu lhou, ye akimthe kehu nongu ghi tsüqhesüli kümtsü akimthe shilo. Kughengu kuchou yesü lo ishi yepani ke. Niye akimthe ke, ghenguno nongu ghi akimthe shilo, ye alosa. Akimthe shilo, Be Holy, Alhou tsa, Reverend Doctor Z.K. Rochelle, akheu akichiu. Ado kupukuno pesü New Reverend tsani. Aksha kihu, sükümsa kümtsü pesü nimpeni lho tsani. Khedone kinna mkukthü mpekthelo kivi petha pesü ighi kulum kümtsü tsüluani. Akin shiveni. Kime kini lho, küpü keu lho, Nimpeu Jisü Kristo akiviu akishena akeu sükümsa kümtsü pu tsani. Isina, otsa pine shengi akimthe shilop keu khedone kinna mkukthü mpela, nikuho tsato hi ka mtu pesü hune shani, ine pine shengi, ye akimthe kumo kimne ku, akimthe tsa pinga pi msanne pi ampi so ikemu, akpugla ke ke kati, kujomza aghi nama ithogova ki imtulu vetsülo na ipile nighi, aghong kimthe mijek tsivechona pilona kama keu shilpeni ma pe süjelan kakum tokhul veani. Amen. Losha. Ampe kithela na atsa za za keu ampe shikatol shi za hunani pena. Ampe kitheno ku shokeza ba ampe kulu shi sujane pena. Ikeu kaptsa bzu ampe kithe ke ikhone shi kütsüni. Gholono, hame likhi shi khepu, ti, tishi tikahu kümsü gha luvi. Hame aghazla pu bechune shi gha luvi. Isikeu no, ho, rochili shi akeu mkho khoi. Angi kugha ve ble dei. Kuno shi za uva ke pune sa ke ke. Ina, ipighil ve bzü ado chiblo na khathan ke pi, no kala pithani. Zakiniu ake 32 ajo 39 lo ishi püsüni shiani. Zakiniu ake 32 ajo 39. Ni eno ilikhi no Alhou, küta Alhou ye kuchou kumoe. Ino pithive cheni, eno ino pukhuluve cheni. Ino ghüza no shivi cheni. Ino kiu shini keno, mla kino mzul kino mlae. Akimthe shilopikeu, hipau ye khadone kino mkukthü, nikuho sato shibzü himthipe hune shiani. Ampeu Alhou no pi, ilikhi no kuchou, ilikhi no Alhou, kütau kumkha. Alhou jeli anam tiye alalo lho, ikemu abolo lho ilikhi ke. Ino pithive cheni, ino pukhuluve kepa khani. Ino ghüzave nani, shive kepi ino khani. Ino ku shine bolo khumu imjo shile mla ke. Ipi Ampeu Alhou Jehova na. Atsa hipau pipan kihu. Ningu hipau no, ningu tsoto shibzü Ampeu hipau sahun nolo. Isaiah ake 44 ajo 6 lo, ni atughu eno ashekhau, ihecho kütau khumu Alhou kütau kaha. Ampeu Alhou no pi, ni atughu eno ashekhau, inguno alo kütau khumu kaha. Ike ti abotlo no aghi keu Lhou huno ningu vilo akimthe shilo. Tipani. Akimthe shena pa te pamlo chunani. Akimthe shena pa pana kümgha tsünani. Hipa eghela no kungala. Tighenguno no ningu akimthe kha khama sapu tsani. Piyeküsü akela ki ajo tajela, ni Alpha and Omega, hukutu and ashekuho. Ampeu sinepi, ni Alpha and Omega, hukutu and ashekuho. Zakini lo pipa keu hu, piyeküsü akela ki ajo tajela, hi kughengu ghi Alhou tsa ishi ithulu ani. Ampeu Alhou, nlhongu no kütau kumkai. Achine jeli kümna pkhani. Ithei Dimapur lo ningu ghi ti Jainism. Marar mqo lhou va, pana chine va. Aphami pe pumo keu tina, aghungu lo mishipu Dimapur lo ghi chenkeu. Ta khwalu mathono kwa, maye ajlo shisüpu tipau zülo ikiqi. Mla keu tiye chipsha mathono kwa, ikimini lhou ye, ajlo kumo ye. Paye pulozü kütsü, kümgha kütsü, kha ape keu eno abothu ashekha ke. Ike pana, akimthe shine, akimthe shikhine. Epa te ishi kulo sima ke cho. Akimthe shikha pa de no imlo the ke cho. No akimthe shikha pa no iu kraksa ke cho. Ipi no ovihu itha ova ke cho. Ipi Ampeu Alhou no hili Alhou tsa la ishi pani. Achine chi khaghi ajo lhobdi dila. Ino nongu Lhou, nongu Ampeu eno nongu Lhou. Tighenguno no ye akimthe shilo, kong ni ye akimthe ke. Ino nongu Ampeu nongu Lhou. Ikeu huno ghi kitikhemo keu khükhülo, eno akimthe shilo, kong ni ye akimthe ke. Ipi Ampeu Alhou no tipani. Achine 19 ajo 2 la, Ampeu no Mose vilo Israel mqo vilo ishi pilo, akimthe shile pilo, kong ni akimthe ke. Israel ipekulu 20 ajo 3 la, nongu ye Alhou kütau, inguno alo ye Alhou kütau mlamani. Ampeu Alhou no Israel mqo aza tsükeu, nongu ye inguno alo ye kütau ye nongu mlamani. Ikemu Israel mqo no akimthe shikeu khakeu kumo püzü, Israel mqo no amshi shisüpu timlau ve, Mose ngo Aaron noqo sasü mto, nishikilo li, Egypt lo nishikilo li kümsani. Ni pelo no khakhathe pene ishani. Epi mchomunu kono kümza, akimthe shile pela ye, mchomunu kono pofu shauve. Aki hi 14, ajo 14 la. Kanani eghela kutu angela, mkhazu ghe, ukela atsala lhobdi luke. Ike puthesü Kanani longi atsala lhobdi. Ine po shitsikemo, nono eghel mo keke. Atsala lakhi no ampe lakhi ampe lhobdi lena Kanani topeni. Cho, akimthe shi khilo ipi. Akimthe shilo, akimthe shilo ipi Alhou no pene shi. Ikela Alhou ipi deve keghono, Alhou no. Atsala hu kape ampe shi ampe lhobdi lena Kanani lopeke. Ningu ghi ti Alhou hepdi vena paye, mgha zükhuno, mgha mo keu shivenani. Aki hi 14 ajo 3 la, Caleb ngo Joshua kümülkhi lopeni. Pa kümülkhi lopeni. Ye Caleb ngo Joshua küma khu ye. Kanan la aluza kutu angela, ju pekela, timi pu kekho dolo, Caleb ngo Joshua kümülkhi no khulu kucho. Pu kütami thive pu pa kümülkhi no Kanan lo kucho. Akimthe shilo keu aza po, pa pelu kemi. Pa küma no Kanan lo kine. Nighi Joshua ngo Caleb küma toi shinge kaptan nolo. Ipekulu 6 ajo 7 la ishipi. Ino okighape iu timi shini, eno ino Alhou shini. Ino okighape iu timi shini, eno ino Alhou shini. Akimthe shi khikemi ye, Alhou no ni kighape sü pano pau shivena cho. Ena pana ni lho shine na shi. Ni ko mqo ipo pa mo. Khadone kina mkukuthu la, Ampeu Alhou no, ni ngagha pesü, ni ko gagha pesü, pau shiluve pesü. Pana ni lho shiluve nge kito mgha shekya. Ampeu Alhou no shipe, atsü kholo ayeghi shou alo kum kha kimi ilikhi ke. Yu akimthe shilo. Ayeghi ghili kümsü mnekilo. Alhou no pi, timi juani shukevilo. Hile lagha kimi kümtsü, timi juani shukemi shaghi luvile, momu hame chimu luvile, kimi hame la. Timi no kumo pima maqe pu thapüsü no timi juani shukemi ghanikeu. Ani kushu ghau. Aküxü la she timi tsümla kemi ghanikeu. Timi no bejulho chukeu, timi no yeghi kula the kholopaye. Akshas ke kumpu. Kini chini po khapani lamtha. Kuna kichi khepo sho khapani lamtha. Kini puka puka lamtha. Tiye akimthe khakha mona shi anyakusho ghau na shi jocho. Nilai Dimapur lo building lagla la ke qo ne husumki husumki ne pini ne itha ngena. Ipu timi na khe shiku cheghi pa simi ki shiaghi peni shiani shi. Simi shiani shiaghi shi peni shiani shi. Ena engu je khadevla, tuile petrol pump vila, aki akithe sakucheni, ho simu ke magane yushu. Putai hikdau au piu, ti New Life sholo shiakeu de, yung khashe buni pu zahavna shiani. Kemi hela iphighi kela, tala ke sakucheni, engu je khadevla, ho simi ki shiani mena yushu. Ike pana inju mla phikeni alomi phikhani. Le inju le peno no kushangi peno palomi phikhani. Simna, sim ki shaghi peni shiani. Simna phikha ki gono alonso. Ne Dimapur lo gari simna, hepa ko ani petrol pump hepa ko simiu. Ne pi. E gono alo skim tha chen na. Ina kama ni simna phikha ke te, i kum nono kwa. Kümtsü no ka. Alhou no pi aki timi juani shukelo. Kemi ningu timi juani shu. Aju kemi juani shu. Piti kemi juani shu. Kinimi juani shu. Le kumhami mthi. Mani ngo kukha khanya. Akimthe shilo pi akeu la. Hipau lo kutopu mona pa küpha kepu kümtsü pa ine. Ipekulumku ajo tsini la ije pe thapsa kilo, kuna ije pe thapsa ngela ina pa khime khinke. Ampeu Alhou no pena she. Ije pe thapsa kilo, kuna ije pe thapsa nge ina pa khime khinke. Anga lakhi na, tami kina ngecho. Pimi kipa aksam qabla, ha, pimi kiamu. Ina mi kiaga ajin buktin. He kham kian pula. Te Alhou je pe thange, pe thapsa nge kumo. Ala nimle thain. Omlo chighi last pile. Ana nimle thain. O khek sumla lo thain. No timi la shipme pu, tishive kimi ni ilhu picheve ke. Olo no mkhul tsikam kumale. Te Alhou je pe thapina yukmo. Ala ne than, ala ple thapin. Na ka no ko la ba gi. Pastor ki no ko to pula yegim tabu kya alu kicho no o mati pastor biu. Ibu no Alhou tsa kütsü akuthu tukhongyo. Te Alhou je pimeno shi. Kuno ije pipiningele na pakheme khene bana shi. Akimthe shilo bangi thono. Alhou je pesü kuchupe kilo. Alhou ye nipelana Alhou je pe kuchupe min shamana shi. Zele pekulumku ajo chirigin la opaza kihulo, opaza sümsalo. Apuno ko angana ko, apuno zana kitemi shive jo anga venkyo. Yo, yo za ya, apuno mi chigana ongna jo kivi uthono kapi. O apuno zana kitemi shive, aksibuzo. Ta mara mara veno ye, tino opusha ke ozu venkyo. Tishimo thono. Alhou shela paza kine. Alhou zana pani, opaza sümsa gyulo. Nipuna zana kava, yungno ina kava. Asa püzamo ipine zana agela, inguna ini agela kümsani shi. Opu aza sümsalo. Iküsau lakhi na, abvula pisa ku je kumo püzü, selfie kuke. Kya puye mtha ke di selfie ke nguno na, pisa na so apütsü kecho. Te apaza ki hani ghime khani. Ipunza ko, avesa ke khuni shamu ke mule masa pu tsaba pu kishinge pila. Ye na kim nana nthono ka pila atsa kivile. Sakle! Sakle! Tsümla pa na kul kim tse heta. Heno kujomo kyo. Alhou shela baza kyo. Alhou zana bana shi. Opu aza sümsalo. Kuna baza sümsa kena. Pana maganani. Pithinani. Saipem shinani. Ena Alhou mlo chulnani. Akim tek khitpo. Pana itpo kitkalnani cho. Azo chighi thila timighi khikilo. Ozdape ongpese timighi khamonamla, otsana timighi khani shi. Ina, loko bolo pana ti Platinum Jubilee shinge evla lo shi besle be ipike. Bible phukeu do shine pi. Igela kijiliu de akilen shike na amen shike pi. Igela akhu khasü gela missing gela na deacon lakhi na. Eti nono amen shive go shkim thiva chu. Pini, i, kushene pila. Kikin sheba, te bas ne ke pute, te, te. Pana shaka shinga sakena. Inga ke, ikha ke. Ina amen shike na pam no chulgena chu. Hile zakh, timighi khilo benge ti, atsana la. Azdangu no kumo, gul no kumo, yemla, atsana timighi chotha pi. Ningu alo kemqo dolo atsa pikithu ye pasini vikhi ke. Heni vikhi atsa pithe pena pa. Pa khani na zame zame uve. Te khani kumo, ni vikhi atsa pithe na shi. Ya, pithe na. E pa te khambo na shila. Maye, ningu hile Alhou kemi kümtsü, akivishi phike qo kina nungno, ningu yepthi lana, ithulva, ithulnani. Kümtsü, yekala tomo phipüzü mla khani. Ashepe kham thaim piti hu. Te khevang yukmo. WSB kela ES lakhi kishi kela ye, timi lakhi ES sine kela, timi lakhi ne. Pana ashepe khini ta ma she. Pana khana khama na kung la ka na pak ma ga bele pe. No pa kheva yukmo. Pa shilun jam tha thono ka pi. Ige ma ashepe khapi, oba khala na boy pe la de uno lai. Pasa pa ko an thi ben shi. I khekelo pa ningu atsana kumna timi khepe chengine. Ye, apu pa ye kono thai pa chenge, sapim shange. Ma. Pa ya ta shoko to la nya pa pila. Te kheva ke kumo. Ye la ngo pa ye, ajola ga la ni, atsa pe ga la ni, ya sapim shange. Ma, ga ko ke. Te kheva ke kumo. Ampeu no benshi akimthe shilo. Ike akimthe shingemela. Timi ghekuchokemi akimthe kumashi. Timi khekelo bagila. Atsala no kümza timi khevachini. Sirmi angul khashena apkokho. Lakhi ajibu lakhi ishani gho keke. Ya. Lekuno apkokho. Tha ajibu tha. Ani gho keke bela ye. Hu morali Maharaj zakivin besi kushive ke. Ina tsini puchenge tsini pe lakhi tacheke. Lumo pela 3-4 din bukile iki hojo ho. Nga kuno shi no go pugum tsalunge. Ibu de tache me de tsini aji bugum tache ike bana shi chula. Pa je luba ke ma lukashe e khebe ke kumo. Pana khalu bene, pisa lu bene, uba pumla bana ke khebe na shi. Pa za ko ti, pa thakala ne, Maharaj zakivin, pe si shane bigela. E khekelo, be ninga atsala ne kümza timi khebe shi. Sümeghi lo Alhou qheu. Akithu Reverend Inaho. Paye pukaputsa akimthe, khaghinya pukaputsa chepüzü akho kini. Inaho tikela timna, pa nga gyona la, pa ni bo nga gyona lakh chighi tache. Nagaland lo kholo mashi pe pamo. Akimthe khaghi kemena akithila na, tiphe na kupulum kiti tiphe kishi. Inaho no ye kupulum kiti tiphe kicho. Akimthe shilopki Inaho ipo, tsükhbe khije kim kicho. Tighenguno Inaho tikela. Lehi iyese izu vekemu ina. Ningu Reverend pa hektsüpüzü, pa kumo kuho pe kini. Akimthe shilo. Ampeu Alhou no akimthe shilo pe akeu ye. Kükümgha kümza pekhe pe anyu le. Akimthe shilo pe Ampeu Alhou no tipe na shi. Sala shupu kevilo. Sala shupu kevilo. Ampeu Alhou no pe na shi. Nono pa sasü li sasü zümo namo. One tina sala na shi. Hinga yimo he tina la pa shi. Le. One tina ka tsü papa do le. Akhoto na mchemna ane ti papa shi kulo kyu. Topum na hen pa shi kulo kyu le. Ye anga ma anga kuchu kene tene. Topum ili ma pana pa thapa ye khan la pana hen ti kla yu. Ajo pi kula ta le. Ike mchom topum na la. E sala shupu kile ke ani pa pula na akme plan. E kupa ke tinam thang wa. Ne inpiko akimthe club kyo ampe shirsin ke. Khun ko khavu ke pashona ne ampe lhot ne la na shi. Ipa ke tivena ni pine kumsa na shi. Inpiko dola apune inpiko to mane ipa shi. Ne ki timu ki ni khavu khana shi. Ine thivekela inpui ye, chimem shivena nepi, nyalo kuthu inpui ina pa kina shashin. Sala shupu kile pile, onpune phula no hela zipla, blanket he, no ko dolongo bana shi. Lai, kiti mo kiu lai, gagong lo la khab, sala shupu kile ba kela, no pa golo, li golo, Mna mgha yo kha kha yo potsa pa mo gini gimo o kümsü küsalami. O tsapina küsalami. Mchumpu. Yu. Ya nga ma nga khu. Top mi shibla. Asa pon shiba ka pa pa. Pa yu la. Anga khu. Sala shupu kilo pi. Nimpu ni lo nungu le pa ne shi. Chao, mchum ko. Mchum shi tine. Job ake shigla ke ajo la kila Job no ke ine tiko kutsa ba ke kushi ilimu jo ange pena. Job ake shigla ke ajo la kila. Te akimthe shi khatum tsa pena shi. Ine tiko kutsa ba ke kushi ilimu jo ange. E Job no na akimthe khakupulum kula pane ti sa zikuptsa no wa. Apuna ko, azana ko. Job to la. Ningu ke nne sasü, nimno sasü küpütani nolo. Apuna ko angana ko, nne ti nimno sasü küpütani nolo. Tisha ya shala shupu magine. Ajo chigip dila. Puka kilo. Puka kilo. Ipte pani. Tedi ipe kulumku. Ajo chigip dila. Puka kilo. Nobza puka mowa, kemu timi sajo no tütsüghüva keu no tepkan thono kwa, khokna tintsü, anakirde making bom, anakirchem tipaqo sala, hu no no tütsüghüjuva keu tono pukan thono kwa pi, lai, aphapula, abeksamqo kupule pi, delena tsipan, Helena ham pucholo hilo khave. Te puka enthono kapi. Ye puka keu kapesa atan tsü ye. Te angsena shapi. Ikeni lhoni nungu kovle pene puka kilo. Ipa akimthe shilo. Ajo chighi zolo. Akumo lono timu kukelo. Bible na pi. Othula ki thulkyo achipep kyo lokimo kini kthishilo. Timu kukelo. Alo tana panisi. Kimi alo ku ti timu pulup sakyu. E patsak choko kuma. E timu ba abaye ke e pulkep ka. Alo ku ti timu pulumo yula. Te akumono timu kwana shi. Akimi khivetsü kepu shakemo, nono ngu ke tipau lono kütüghü vana shi. Akimthe khoklo, ajo jighi zin la. Timi kyalu juani shikelo. Timi kyalu juani shikelo. Timi na aki kivi shaye. Kina class ye galam ta ke, ula ke timi tam na mpem shiveren, ishe pan na mpem shankim. Tena shankim. He, alpara mku shikap kela. Ata nok chuko ipeche mo ke ka, dayo kuchum pas ke ka, ashakala shakhaveren thoro ka. Te timi kyalu juani shankim kumo kya. Timi na pegha keu ye la, sim na pegha ke, nono pegha ne pkümsile. Nikom na pegha keu ye, ina pegha ne pkümsile. Alo tsana pana shi, timi kyalu juani shikelo. Ashine chigda che, ajom kulo. No ye, timi kdam ni bu sasü kelo. He kümsap ke akinba, pokhole asam thom wa ke cho. Ye, ashine ka kono bana she, ajo, ake chigda che ajom kulo. No ye timi ni bu sasü kelo. Epale timi ni pu ti khive. Oni pe tam ko mo ko ipu. Kahama timi ni pe ngwa khive. Apnoko. Ena azanoko. Okime. Iqa kipu do kahapu kase kaya nono. Atupeve. Apulo tepele na kukela khujuve pe. Ha. Alo tana bana she. Timi ni bu sasü kelo. Timi kim sasü kelo. Ai, asai ghona msa kepa na she. Apnoqa azanoqa sha shikau tkhel. Akipa hektsülve masa. Akimthe shilo. Tinin zato shibu hune shana she. Ekyo akimi anipu. Kumlom nana chighala. Hil he. Timin pu sasü kelo pa ge atsa he po. Ho hivle pa. Ni nipu kimen, ni kim kimen ishipi. Pilma sana. Tem ghana na she. Peter atughu akela ke ajo 16 lo Peter na pau ye slepe pa kiu ye atsa di pe bane. Lajupu Alhou khuvigeu shu pukhilo. Akini no aghulvekemi tanqo shilo. Aküthü no akimthe shilo. Abidiu no nie akimthe ke akimthe shilo pi Alhou no pege tsahu nungu mlo lo khaplo ipi. Peter atughu ake 1 ajo 13 lono 16 podolo ishi atsani tipdi pegani. Ti 16 lo nie akimthe ke akimthe shilo pi shili zakini lo phisa keu huti tipau Peter po phangi cho. Alhou no pangine pa akimthe ke akimthe shi khile pe ne ipi pau yesla po pikecho. Akimthe shi khile pe nge tono ovle tim sho ka thabile pe mana. Aloku thu tim. Alhou tsanapke. Onetla akika khive puk sho otikizu netla asimi kichange penshi. Timi sho kagha thabe keu, ni khaloksa, tipe ani thono la, timi ghili kagha ngyo la skin, timi sho kagha thabe kine. Timi sho kagha thabe na pa, akimthe khakhol ma ke cho, kala pani ke cho. Kumlhomi ghim thaya gha kine. Akimthe khulva ye kumlhomi ghim thaya gha. Tsümla mla, jemla mla, o kingin kimo, pano ghono eni kuna ke cho. Kughuvukelo, kuno kughuvukea, achughu keno kughuvukeo pe amo kemu akhu kughuvukeo, akhashikeo, timi khasüghüsükeo ti kughuvukeo ghulana shi, lwayana shi. Tone ni kuham qo, akimthe shilo ipi akilo, kughuvukemi la akimthe shilo ma kicho. Kughuvukemi akimthe shilo ipi akeu sasü tüsümi shina kicho. Akümsa aküghü shila lo kutu. Lakhi na lakhi gihulo. Akimem dolo alokutu lo vethalo kilelo. Alhou sümsalo eno Alhou kimelo. Amlo kimthe eno khalakshimi shilo. Alokutu lo kutu kulu shilo. Aloksa lono puto sivelo. Kristo ghishimkivimi shilo. Jona tsakivi ke 10 ajo 30 la Ampeu süna pi. Ipi ikujo ye lakhi ke. Ni akimthe ke akimthe shilo pi akeu. Eno panu Jisü no ipi ko ye lakhi ke. Ampeu sine pana shi peksila, niye Alpha and Omega. Ipi ko lakhi ke, sina ile gha kimqo. Apa Alhou, anu Alhou lakhi ke ne. Ye pakümano pe akeu ye, akimthe shilo. Akimthe khakhalo. Akimthe tsapi pilo. Külakhi tsapi pilo, kimekeu tsapi pilo. Alhou kümghapu, aqo kümghapu tsa pilo. Tukute kahakeu khakhalo. Epatiye. Asa khutune shana shi. Peksa ke küthü, ajo punglo, khuno, thekhi kulu shingena, apikimena, pananu shini. Ena paje akhpulana ikhimoe. Khuno akimthe khingena. Pana ye apikimena, tina pana nanu shine. Ena akhpesla, pana je ikhima ke. Tipavi mo. Ananu pa pavi thono. Jamsa ke la ke ajo chirigin la. Okuzu thekhil gyulo, ago kütsü. Asakh ani. Okuzu thekhil gyulo, ago kütsü ani. Peksa küthü ajo chi khakhlo. Kuno puka sum la gyu kütsü khotpo kallo. Inkom ko. Akimthe shilo tipo. Ishino tsüsü. Ilpi khishigla hiu to pona ngi to shihun kene. Akimthe shilo no kibolo. Akimthe shilo no kja akimem tulo. Apasa atan tulo. Akuholo. Ena kapu tsapu. Nkichilo no Kristo lopu. Sa, nimlo no Kristo lopu, kümsüngke, kaptsa lo, tishena, kümgha keu, akimthe shilo ba keu no, ningu kümgha tsini akeu po, meghelu makesha. Khatone kinam kuthe ningu kümtse ono, mgha keu mbeshpeni. Akimthe shikeu mbeshulpeni. Tsünana pthikeu mbeshulpeni. Lütükhüla akibolo ena akuholo. Khatone kinam kukinla kükümgha kümzapna katoi. Khatone kinam kutlaghi. Akimthe shilgeu vechona. Ningu khüla nikuholo mgha keu shul. Tishena, Ampeu Alhou no. No ye Alhou ve ko gono thivenamo. No ye akimthe shilgeu gono, no ye igholo ngove. Ipi keu küpü pulo pi atsa paka pesü Ampeu Alhou shipe shani. Alhou she. Alo kivishi, isina ado akiviu atughu pesü, ampe kithe apine tsala atughu, kükümgha inakhe atughu, apu Alhou chine kilo iloghul vekimi ningu kümtsü mgha shivai. Ningu alo kivishi ningu kilo ido mphizu. Aküpüghulo ajesü tsükemi, New Doctor Vikato Chopi atsa kivi kutomo pitsike Alhou no oküxü eno okibo shou kupukuno keu kümgha tsa peni. Ale kiphemi qo odo kivi kümtsü kiphe püzü nongu no shika pesü ighena Alhou jo aje pipitsü ighi Alhou mla luke Ampeu Alhou no nongu kümtsü küxü lo kümgha keu atsü peni. Isina kuchou yesi phisivetsü kemi eno akiu tou shivetsü keu, alakhi peithalu keu, eno Alhou tsa, pepime kepu akughu putsa, ningu lau shikavetsü keu, kümtsü Ampeu no ikhiltsü na kümgha keu shitsü peni, ningu kümtsü, ningu no, opulo mgha peni ipi au kukhuni, ilogha kemiqo kümtsü no opulo mgha peni ipi, au kukhu keu kimiji tipau na au kukhuni, kümtsü au kukhuni. Au she. Kishekha kighini, inoli nisheli kiba akighini mqo, ado pesü inoli tsani. Ningu kümtsü amlo lakhi shini. Otla kine. Ningu ti khaipe, ampe kithela iloghula keu lo kivi sünzü ngo ti asho kitla. Kala choku topa tsangi hu shikimthi tighi, inikhu khaves pingi shikimthi ani. Ningu kümtsü akighini shini, Alhou she, Alhou she, akiqheu Ampeu Alhou. Iküxü Mpeu, ipepa keu Jisü. Shikimthi ki shekhe ki pesü tsani Mpeu. O shekhe kepu likhi ke Mpeu, o giha kepu likhi ke Mpeu. Atsala, azümlu, asedo, kümtsü, akive pesü ni tsüke, Ampeu ninguno o shikimthi ani. Isna tüxüto hipau lo Ampeu Lhou. Nono kime che kemi only mkhije no alo kivi shi, Ampeu o chine kümla ki hipau lo. Ampeu olono kükümgha luni ke ipi iloghive keno kümtsü sho kümgha tsü peniu. Ampeu nono kime kütütsü püzü atsala hipau lo o chine kümla ki hipau lo. Akemi kahakemi, kumlhomi ghimi, kijemi kushimi, kami kinimi kümtsü, Ampeu Alhou alo kivi shi pututa mlo khakhe püzü, Ampeu Alhou no ni kümgha tsü lo ipi ovilo khuve keu lo, no ningu kümtsü kighini khochile tsü lo kümgha tsü lo, Ampeu Alhou. Timi kutomo no atsala hipau qo sasü kushou ni shake, ikemu Ampeu Jisü, panongu ghenguno atsala hipau ye Ampeu Jisü tomla vana oi, ikemu nono ningu küxüpe paghi keu ye, ningu thutu kishepe paghi keu ye, Ampeu shekha penikeu mla penikeu ningu kümgha vetsü ake, Ampeu shikimthi ani, ninguno pututa mulo lono Ampeu khakhe pau vilo khuve keu lo, no timi khumu phevetsü kevi, timi khumu khevetsü kevi, ikemu ninguno zülo kugha thave kevi vecheo no Ampeu Jisü, Ampeu kupu zülo ningu sasü tsü penike, o shikimthi ani, aki khewa Alhou no beri ta jukuvu kükau lo Ampeu, nono ni küxü Ampeu ki Ampeu, o vecheo hecho ye ni kuphuni kemi ni kümgha tsü kemi kumka ki Ampeu. Shikimthi ki pesü tsü ani Ampeu Alhou. Atsala kivi azümo kivi Ampeu Jisü. Nono ni qogho lo kümgha tsü ke, o shikimthi ani, apo, keti. Isna tüxüto hipau lo Ampeu ninguno shikimthi akeu ye. Pututa küpülü khemla no Ampeu. Akibo kükümgha, tianu kükümgha. Alagha alimi kümtsü ghenguno ni khulu vai. Eno hili ghimla vekemi ghi nono ithi ani ke. Panongu shighingu kümtsü bo thasü tsü lo. Ampeu nono kime kütütsü püzü. Khethone kini no chighi küthümpe hipau lo, o ngu kimi theka kumto kughape, ni kukuho bocho lo nono kati, kümgha sano, axü shilo, alo shilo, aküsü kini jeli kümtsü shikimthi tsü, a ngu küxü lono azo ha olo kepu shikimgha tsü peni, o shikimthi ani, aki khewa Alhou akivi o isna tüxüto hipau lo, nono kime kütütsü püzü Ampeu kati, aküpüghü lo aje sütsü kemi kümtsü tokulu shilpe ke o shikimthi. Tinguno alau no Ampeu Alhou, nino o shikimthi akiye, ono qeu Ampeu nono kime chekeu, Ampeu akithi lono pesü akhu kolo tsükeu Ampeu Jisü. Hallelujah, Ampeu, nuzet kero chila Ampeu. Ayeghi hipau lo Ampeu timi no kha kela. Timi mlala timi kükümsü lo keu ani kela Jisü no ithi ani ke Ampeu. Timi no chuluni shikha keu, timi no shikithema sa keu tsa. Ampeu Jisü, küpülümi ke, ikemu küpülü küxü lo, shikithemla na keu, kutumla na keu. Timi küxü lo pekime chekeu lhoksa kugha paqo kümtsü kilima sa keu. Ono no Ampeu Jisü kupuno shoni shimono. Nono pa küxüpe paghi tsü keu only mqo lo küsa jave tsü ake. Apo Alhou o chilve kemi kümtsü sho kümgha tsü lo. Alau no alau oqe lo ape lo. Oqe wa akivi shilo ape lo. Only mqo kümtsü sho. Müzü tha kemi tüghü tha kemi lo juli peni ke. Nono pa küxüpe pa sa ani ke Ampeu Alhou o. Shikimthi ki pesü tsü ani. Axü shilo alo shilo no küma keu shulu peni. Tinguno alau no oqemi Ampeu. Kati khano kutubo no mla kemi only qo Ampeu Jisü. Nono kime chekeu qeu shilo no, omlo kuchou shilo no. Nono tukhou za pano ghola küsa chekeu vecheo no. Ampeu Jisü bere tiju kutola akepu shino akatsu peni akumto tsü peni. Panongu kiba panongu tianu kümtsü süsü tsü peni o shikimthi ani. Akiviu Jisü. Kha ke tukhou de hipau lo. Küpülü müghüzüla la ghila kishima sa kela kümtsü pichopo vetsai. Eno kümtsü la shikithe kepu. Aküpüghü lo aje sütsü keu. Onu kono keu oye o kizlo ngo pu küsa java keno no pututa küpülü khemdo no. Ampeu pive kelo küma keu shipeni. Aküpüghü lo aje sütsü keu. Ala kha Ampeu. Akipeu Ampeu akeu kümtsü kümgha sü peni. Ninguno itheli ikhau vene Ampeu Jisü. Itaghi ikhai pe Ampeu Jisü akiveo. Ayeghi hipau lo kümsü mo kimichi. Nono ni kukuho lo kümgha tsü keu. Ni kukuho no aküpüghü shipüzü kupuno shoni shimono. Ampeu süni zükügha pesü küsa jatne kutani ke. Hipaqo kümtsü ithukulo shikimthi vai. Ikemu kuala Ampeu tomo keu aghina sa ke ojina shikimthi vetsü püzü. Ningu pele ipo chulu keu ghulo keu sholu keu ghulo keu lo. Ashi küsa ngu küsü vilo. Alo tubono la lo ino mla keu alo vi mla keu. Aphila peme küsü qo kümtsü shipi vilo kepu shikimthi lo kepu kümgha tsü peni ke. O shikimthi ani. O jala ikhau ni. O ngo kimthe ka kumto ka be kümtsü khe ka khatsana küma keu shulu peni ke. Jisü jala no inkhulu vani. Amen.